ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯐ꯭ꯂꯥꯏꯠ ꯑꯝꯇ ꯄꯥꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯇꯤ ꯐꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏꯁꯤꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯁꯨ ꯊꯦꯡꯉꯝꯃꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ 나꼭 봐봐 찍가놓고 시블라 난 라이프 전 또고 난 이거 진짜 비도 떠올리노 이마 이제 이렇게 잘라 이비엠마 낭보 히다가도 그러 자산배 야들어 그슈 떨어이데 이마 꼭부 아둠 쭉드는 애도부 ngasi doctor thaze tu lakado bonatra mala aga hida khare ihalaga anoba hida khara mukjasi doctor na aidak chausida ai kana la kyong te yengu khige haima ibema bu kana ima Purnima bu lay khoi Purnima tu makok si ena se ta lay ri sini lao jangsi lao phamo hekta phamo yengo nabani wari sanaramo ima kai ke no khita loi salokige phamamu koi bema hoima thoibiya yam thajadiye kai yurage airport chatken tholakpani yam nungai le mi chani dana kai wen gamdrino aidi sumai sum tawduna leirabanida Sunday oibasida naba sangine nahangedi naba sangpoteda leiramuko ai chalo loge yare he thakisi Kaidaw yingino tumkiniye fazedra kanano dubo aigi thamoigi rajani nungshiba pamuba ma kaktane nang ma khangbra khangi Manipur University da MBA tawbani yam phabani nang maga wari watai dum sanabra adum pulle magi khangnaba miga leijalo leiramoida ma ngasi lakdoine airport da ai lobu chatludoine jaminausi nangsu khangnarabanina yam nungaini ai thaba khar lehuriye Purnima ai chatlage ngaikho thoibi